барои рафоату самандар ягон чӣ мегуфтен изо накашида рӯи шод кинои фоҳишагӣ буровардиам. На танҳо барои ин ду нафар балки хитоби ман барои ҳар як нафарест ки кино синимат мекунад, пранку приколҳо синимат мекунад ки дар унҷа саҳнаҳои болои пастел, робитаҳои номашрӯъ, хиёнатҳои заношавҳарӣ, занони нимбарахнаву луч ҳастанд. аз Аллоҳ битарсе, беш аз ин дар байни уммати муҳаммадӣ беҳаёиро паҳн накунед ваилло интизори азоби дардноки аз ҷониби Аллоҳ бошед. ин сухани ман нестай, сухани Аллоҳи Раббулоламин астай. худованд дар Қуръони азимушан ӯ касоеро ки фақат дӯст доштанд, онҳо бо дастони худ чун беҳаёиро паҳн накарданд. онҳо фақат дӯст доштанд ки дар байни муъминон беҳаёӣ паҳн шавад. барои ин хел мардум худованд ваъиди сахт кард. ваид яъне тарсондан ба дӯзах, ба азоби дарднок худованд онҳоро тарсон ки барои ин хел мардум дар дунё ва охират азоби дарднок астанд. пас рафоати ҷамшеди ё самандари ё донжуан ё ҳар касе ки бошӣ, иро яқин будон ки дӯст доштан куҷо шумо доре бо дастони худтун беҳаёиро дар байни уммат, дар байни муъминон паҳн доре. пас интизори азоби дардноки аз ҷониби Аллоҳ бошед. хуб ин сухани ман набуд. Аллоҳи Раббулоламин мефармояд: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. بگمان او کسایی که فقط دوست داشتن که در بین مؤمنان بی‌حیایی پهن شود، برای اونها عذاب دردناک در دنیا و در آخرت است. مضمون این آیات شما خوب گوش کنید که اونها فقط دوست داشتن، اونها با دستان خودشون بی‌حیایی را پهن نکردن، فقط دوست داشتن، ولی الله رب العالمین برای اونها وعیدی سخت کرد. پس شما از الله نمیترسی که شما خودتون با دستان خودتون بی‌حیایی را پهن داره. خوب اگر انسانی که ایمان داشته باشه این سخن پروردگار براش ارزش داشته باشه، کمی اندیشه میکنه و از این کارهایی که در بین امت بی‌حیایی را پهن میکنه دست میکشه و روز فکری روز حساب و جزا را میکنه. الله رب العالمین همه این برادرهایی که همین خیل نوارهایی که غضب پروردگار را میاره سینیمت میکنن، الله رب العالمین همه اینها را هدایت برای راست بکنه و از این کار حرام اونها را باز بداره.